Амш ахҭыс хадақәа ртәы аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшараҿ». Хәлыбзиақәа, астудиаҿ Алиса Шамԥҳа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Гьаргь Алшәындба ихьӡ зху Бзыԥҭатәи актәи абжьаратәи ашкол аҿы иҭахаз аибашьцәа ирызку амузеи аартуп. Агәыԥ «Скорпион» иалаз аибашьра аветеранцәа еиқәшәеит Тҟәарчал. Уи алыршан Аԥсны афырхаҵа Нодар Какәбаа иҟаиҵаз адгыларала. Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭ библиотекаҿы имҩаԥысит есышықәсатәи жәларбжьаратәи арт-фестиваль. Цәыббрамза 25, 1993 шықәсазы Аҟәа, 14 сааҭ рзы иалагеит ажәытә ҳабла ахақәиҭтәразы аоперациа. Ахәылбыҽха уи ахы иақәиҭтәын. Урыстәылатәи аӷбақәа Аҟәеи Гәылрыԥшь араиони рҟынтә иалыргоит 14 нызқьҩык рҟынӡа ахҵәацәа. Ашьакаҭәара аанкыларазы аԥсуа командаҟаҵара ақырҭуа арбџьармч еиҿкаарақәа ирыдыргалоит мрагыларахь ҷыдала ирзынрыжьыз амҩала ақалақь ааныжьны ицарц. Официалла ақырҭцәа уи мап ацәыркуеит, аха мышқәак рышьҭахь ари амҩа рхы иадырхәоит. Аԥсны Жәлар Реизара апарламент аҟны имҩаԥысит аԥсшьара мшқәа рышьҭахь актәи аилацәажәара. Уи азкын адепутатцәа аибашьра аветеранцәа Аиааира 30 шықәса ахыҵра амш рыдныҳәалара. Аветеранцәа убасгьы аҳамҭақәа рыҭан. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа рышьҭахь адепутатцәа актәи реилацәажәара аартуа Жәлар Реизара аиҳабы зегь раԥхьа иргыланы аибашьра аветеранцәа ирыдиныҳәалеит Аиааира ду 30 шықәса ахыҵра амш. Нам выпала честь работать бок о бок с ветеранами Отечественной войны народа Абхазии. Мы вас поздравляем с наступающим праздником. Мы выражаем огромную благодарность за то, что вы подарили будущее новым поколениям, подарили будущее и настоящее нам. Лаша Ашәба убасгьы иҳәеит Аԥсны Жәлар Реизара ақәҵара шаднакылаз аибашьра аветеранцәа адепутатцәа Аиааира амш аламҭалазы ашәахьқәа ҳамҭас рыҭаразы. Аԥсуа жәытәнатә аахысгьы идгьыли иҭаацәеи злеихьчоз, дызлашәарыцауаз абџьар рыҭан аветеранцәа адепутатцәа Фазлыбеи Аҩӡба, Галуст Трапизаниан, Вахтанг Гәаланӡиа, Адгәыр Ҳаразиа, Беслан Ҳалуашь, Резо Занҭариа, Ҭемыр Шергелиа, Демур Гогиа, Кан Кәарҷиа. Аветеранцәа аҟанаҵы, апатриотцәа аҟанаҵы, аҿарацәа бзиақәа аҟанаҵы, Аԥсны, акачамыхьқәа здыруеит, аԥхьа иргыланы адепутатцәа шәыцәгьа исҳәар сҭахуп. Ара ҳахьеиқәымшәо, шаҟа аус ҳамои, аха аус аус аҟны ианеилак, есымша ҳаизааибагоит, Аԥсны жәлар ирыхәо ҟаҳҵарц ҳаҿуп. Абџьар убасгьы ҳамҭас иҭан Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет актәи ааԥхьара адепутат Леонид Лакербаиа. В парламенте, в котором были, к сожалению, слово «были», великие люди, такие как Владислав Ардзинба, как Зураб Ачба, Юрий Воронов, Константин Озган, Энвер Кабба и много-много других, ушедших, к сожалению. И те люди, которые есть сегодня, тоже Сократ Джинджолия, Альберт Тополян, Сергей Шамба, Станислав Лакоба, Александр Анкваб, Нателла Акаба, Эмма Авидзба и так далее. Список можно продолжить. Но я хочу всех поблагодарить. Аиааира ду амш аҳаҭыр азы апарламент ақәҵарала абџьар убасгьы иранашьан апарламент аппарат аусзуҩцәа Бено Ламиа, Георги Ламиа, Мизан Ламиа. Агәаларшәагатә ҳамҭақәа ранашьан апарламент аппарат аусзуҩцәа Надежда Ашәба, Ирма Ҵулукиа, Михаил Адлеиба. Даур Инаԥшьба, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭоурых аиқәырхара иазырхоуп. Гьаргь Алшәымба ихьӡ зху Бзыԥҭатәи актәи абжьаратәи ашкол аҿы иҭахаз аибашьцәа ирызку амузеи аартуп. Иара фырхаҵаратә мҩала еимадоу Бзыԥаа рабиԥара ахьӡуп. Уаҟа ицәыргоуп 25 шықәса рыҩныҵҟа ашкол ааӡара аҟәша аиҳабы Анжела Барганџьиа еидылкылоз аматериалқәа. Аусмҩаԥгатә даҭааит Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, Гагра араион ахада ихаҭыԥуаҩ Хана Гәынба, ауаажәларра. Абаашқәа ирҩызоу ахацәа, абаашқәа рыҩныҵҟа иҭахоит, абаашқәа ирҩызоу ахацәа, имиц аҵеицәа еиқәдырхоит. Абаашқәа ирҩызоу аибашьцәа рфырхаҵароуп изыбзоуроу аиааира аагара. Еиҵагылоу аҿар Аԥсны аҵеира иаԥсахароуп, аԥсадгьыл ахьчараан иҭахаз рыхьӡ ԥхьаҟа анагара дара рнапы иануп. Абас лыԥхьаӡоит амузеи аҿы еидкылоу архивтә материалқәа гәцарак рыла ирызнеины шықәсы рацәала еидызкылоз Анжела Барганџьиаԥҳа. Ҳара ҳмилаҭ рымацара ракәӡам араҟа ижәбо. Ара амилаҭ еилых ҟаҵаӡам. Избан акәзар, ари аибашьра ҳара ҳамацара ҳакәӡам аиааира згаз, ара зегьы аӡәк еиԥш ҳаидгылан, Нхыҵ Кавказ аибашьцәа абра рыҭӡа ыҟоуп рызегьы, шәҩык инреиҳаны рыҭӡа ҟасҵеит, рыхьӡ, рыжәла зегьы абраҟа иануп. Иара усгьы баталион иалаз Бзыԥаа рызегь Бзыԥаа идиарманума, дшәанума, сыздыруам, абри Аԥсназы згәы блуаз, иеибашьуаз гәыкала, рызегь абра рфотосахьа жәбоит. Ҭаацәарацыԥхьаӡа рҿы снеины архив еизго, жәпакы еизызгеит, анацәа зегьы абри инраҳа, сара абри гәыкала сшашьҭоу, зегьы игәжәажәо, игәаҟуа, диит, ари ҳара ҳзы аҩбатәи абаҟоуп, абас илаӷырӡышо абраҟа исзаауан аԥхын дуӡӡа. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Бзыԥҭаа реибашьцәа рахьтә 78-ҩык ҭахеит. Дара рфотосахьақәа, рнысымҩа, еиқәхаз рымаҭәақәа, рабџьар уҳәа рыхьӡ зҳәо зегьы араҟа еидкылоуп. Раԥхьаӡа абри абас исҭахуп амузеи ҟасҵарц сгәы иҭоуп ҳәа ианысҳәа, депутатс дыҟан, иахьа Гагра ахадара еиҳабыс дыҟоуп Иура Хәыкәшьы, ибзоурала иҟаҵан ԥшь-уадак аремонт. Абра ашкафқәа ижәбо зегьы иара ибзоурала иаахәоуп. Ақыҭа зегь сывагылеит. Аиааиреи ахьыԥшымреи рымш аламҭалаз амузеи аартра Бзыԥаа аҭоурыхтә хҭыс дуны ирыдыркылеит. Схырхәон анацәа рҿаԥхьа зыҷкәынцәа ҭахаз. Ари ахҭыс хашҭра зқәым ауп. Иҟамлааит уаҳа абас иҟоу амшқәа, аҷкәынцәа анҭахо, аибашьра аныҟало. Ахәыҷқәа аҵара зҵо рышҟа сҿынарханы исҳәоит. Шәбызшәала шәцәажәала, аҷкәынцәа абра Бзыԥаа ааха дуӡӡа иҳауз, зхы ақәызҵаз зегьы ирҭахын, Аԥсны ахьынаӡааӡо егры наԥсоуанӡа ԥсышәала абызшәа ықәыҩуа, ҳаԥсадгьыл шьала лаӷырӡыла икәабоу, даҽакала зныҟәшьа ҳамаӡам. Ан ахшара дзааӡаз аԥсҭазааразы, аҿиаразы, аха убас аамҭа зыҟалаз, ихьчатәны иԥсадгьыл аныҟала, иангьы лыгәхьаа мкыкәа, игәараҭагьы агәхьаа мкыкәа, иабџьар аашьҭхны дынҭыҵны данца, ихы нақәиҵа, хашҭра иқәымзароуп. Ан, абра итәоу анацәа, зыҷкәынцәа убас ингьежьыз, уаха заҟарантәи лыхчырбааӡаны лаӷырӡыла иналарҳәы-ааларҳәо, издыруа, убри зԥа дыԥсхьоу лоуп. Аибашьраан ашкол аҿы аштаб ыҟан, уи деиҳабын аинрал-леитенант Сергеи Дбар, комиссарс дыҟан Лев Гыцба. Ганкахьала уаҩԥсы ихаҿра зышьақәгылаӡом, ихадоуп убри ашьақәгылараҟны дызлыҵыз ажәлар, дыздыз ажәла, дзааӡаз иҭаацәара. Убри аганахьала аинрал Сергеи Дбар иабду Басиаҭ фҩык аҷкәынцәа, ахацәа ихылҵит. Урҭ рызегьы Аԥсны ҳажәла мацара акәымкәа, Аԥсныгьы идыру роуп. Абра снапаҿы искуп, абра Сергеи Платон-иԥа дахьтәаз аштаб ауп иаашәыртәо. Уи аштаб даара иҭоурыхтәхоит ишнеиуа. Ҳара амузеи анааҳарта, абрантә Барцыц Гыцба Инга абра иара аус шиуаз, Уахынла дмыцәа-дымтәа дахьцоз, иҟаиҵоз зегьы анҵаны, Гәдоуҭатәи амузеи ҳамҭас иалҭеит. Сара оригинал арахь ишәзаазгеит, ахҩала ҳара ҳҿы иаансыжьит. Амузеи амҽхак ҭбаауп, араҟа ԥшьуадак аартуп, иҟоуп аполитикатә репрессиақәа раан харада ахара зыдҵаз Бзыԥаа ркәакь, убасгьы Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аан иҭахаз. Ауадақәа руак ашкол амузеи иазкуп, даҽа уадак абзазара, уаҟа ижәытәӡатәиу аԥсуаа рымаҭәахәқәа еидкылоуп. Ҳаҭыр зқәу ҳветеранцәа, раԥхьа иргыланы гәыкала ишәыдысныҳәалар сҭахуп иааиуа Аиааира ду амш. Шықәсы рацәала, гәабзиаралеи гәыцқьаралеи Аиааира амш шәазнеилааит. Шәышықәсала ҳаԥсуа жәлар ззықәԥоз ахьыԥшымра амҩа анагӡара шәара ишәыбзоурахеит. Ҳиааира дуқәа зегьы ирышьаҭоуп афырхацәа ззааӡаз анацәа. Шәара шәыӷәӷәара, шәара шәыџьбара иабзоурахеит Аиааиреи уи иашьҭанеиуаз аҭынч ԥсҭазаареи. Шәеиҳабыратә биԥара ишәзааргаз шәиааира анагӡара, шәхьыԥшымра арӷәӷәара знапы иану шәара шәоуп. Хаҭала Гагра араион ахадара ҳахьӡала иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Ааӡара ус, аҭоурых амырӡра иазааԥсо арҵаҩратә еилазаара. Амузеи аартра иазкыз аусмҩаԥгатә хацдыркаанӡа уи иалахәыз ашәҭқәа шьҭарҵеит аибашьраан иҭахаз Бзыԥҭаа рбаҟаҿы. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аиааира амш аламҭалазы еизоит аибашьра аветеранцәа, иргәаладыршәоит изнысыз амҩа, ирываршьааз рҩызцәа. Убас «Скорпион» агәыԥ иалаз еиқәшәеит Тҟәарчал. Уи алыршан Аԥсны Афырхаҵа Нодар Какәбаа иҟаиҵаз адгыларала. Иҳәатәуп, «Скорпион» иалахәыз рахьтә 21-ҩык шҭахаз. Дара рҭаацәарақәа Аԥсны Афырхаҵа Нодар Какәбаа иҟаиҵаз аԥшьгарала аԥаратә ҳамҭа рыҭан. Аԥсны ахьчаҩцәа ргәазхара изымеицәажәо, азныказы еибарччоит, аха ирхыргаз ргәаладыршәо ианалагалак, рлакҭақәа хьаак хубаало иааҟалоит. Имариам 30 шықәса раԥхьа ирхыргаз азыхынҳәра ахы иазцон аиааира аагаразы. Аибашьра аԥхьатәи амшқәа инадыркны Тҟәарчал агәыԥ «Скорпион» аиҿкаара иалагеит. Раԥхьа араҟа иалаз рхыԥхьаӡара маҷын, анаҩс 240-ҩык иреиҳан. Агәыԥ абаталион алырхит. Еиуеиԥшымыз ахырхарҭақәа рҿы акымкәа ажәыларақәа ирылахәын. Афырхаҵареи агәымшәареи зҵаз аибашьцәа ԥхьа ицон. Аԥхьа ҳгәыԥ хәыҷын, аха нас ишнеи-шнеиуаз агәыԥ ахьынтәи абаталион ахь ииасит. Ҳрацәахеит, 240 рҟынӡа ҳҟалеит. Иахьа нас мышқәак нхеит, 30 шықәса аиааира ҳзааижьҭеи. Убри уаарамкәан Анцәа иҟаиҵаат аԥсуаа ҳмеицлабуа, абзиеи ацәгьеи еилҳарго, ибзиоугьы ацәгьа заҳҳәо, ацәгьа усгьы ицәгьоуп, аха хәыҷык ҳхы ҳацклаԥшны ҳхы мҩаԥаҳгар, ҳиааира ҳзынхоит. Шәыдсныҳәалоит Аԥсны иқәынхо зегьы аиааира мш дуӡӡа, ҳаигымзааит. Абзиара Анцәа шәзааиҵааит. Аибашьра амш ианалага инаркны Тҟәарчалаа рыҷкәынцәа зегьы абџьар иаҵагылеит. Аԥхьатәи аамҭазы уиаҟара абџьар ыҟамызт, аха Нодар Какәбаа абаталион еиҿикааит. Ихадараз ажәыларақәа ахьыҟаз, ихадараз аҭыԥқәа ахьгатәыз, амрагылара афронт Наа инаркны Очамчыра ақалақь ҳаицалалеит, еицаҳгон, Мешвели еицаҳгон, Ахалдаб еицаҳгон. Абра ақалақь Тҟәарчал Лашькьындар ҳәа иҟоуп. Абрахь ақыҭа Чхәарҭал ала ихалан, адесант дыртәеит ихагыланы, адырра ҳарҭеит, абас ауп, абас ауп, агәрагь рымгеит азныказы, абра шәхалароуп рҳәеит, рҽеибыҭара иаҿуп, авертолиотқәа аанитәоит, асолдаҭ харгалеит, ақалақьы аҟәыбара ргәы иҭоуп. Ауха аҵхыбжьон Нодаргьы игруппагьы саргьы абра хыҳәҵәы ҳҩаҿалан ҳхалеит, иаацәылашон убра ҳхалеит, хыхь ахәаҿы гәаҵаӷара аҟынӡа асы шьҭоуп, аха асы уааннакылартә иҟан, ижәырны иҟан. Даргьы иргәынҽанӡамкәа абас 50 метра ҳрымбаӡакәа абас ҳаақәгылеит, рпушкақәа, рминомиотқәа, асы ԥҟаны, рҭабиақәа зегь ҟаҵаны, абра ишгылаз убра ҳхалеит. Ну, аиҿахысра ӷәӷәа ҟалеит иаразнак. Аибашьра еибашьроуп, иацу ахьаақәа рацәоуп. Ҳала ишабоз иҳавыршьаауан ҳҩызцәа. Зегь раасҭа иуадаҩыз унапаҿы иукыз уҩыза акгьы ушимыхәо анеилукаауаз акәын. Аха зегь раасҭа ҳгәы иалоу аиааира аагара маҷк шыбжьаз, ҳашьцәа ахьҭахоз акәын ҳәа ргәаладыршәоит аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Аханатә аахыс еибашьуаз иҳацәҭахаз зегьы ҳгәы ҳдырхьт, аха аҵыхәтәантәи ҩымш-хымш шагыз иҳацәҭахаз даара ирацәоуп. Убырҭ руакуп Руслан Қапба, убыс Кәакәасқьыр Малыш. Руслан сылаӷырӡқәа ишьҭа далган данҳарҭа, бымшәан, сыԥсӡом, иҳәеит, иара убри акәхеит, иԥсгьы убра иааихыҵит. Ҳазхьымӡоз аӡӷабцәа ҳацхраауан, Беслахә аан, нас ҳаивагылан зегьы аӡәыкны. Зегь ҳаицхыраауан, уара, сара ҳәа усҟан еилых ҳамаӡамызт, егьигьы иахьагьы ҳамаӡам. Сара хәҩык ахшара среиҳабын. Сашьеиҵбы данца, дахьыршьуа сыршьыроуп, зегь сашьцәа реиԥш, саӡыхьаа саншьцәа дуқәа ракәын. Рыгәҭа сгыландаз сгәахәит, сҭаацәа саб иуӡомызт, иҭахӡамызт, нас аԥҳәызба бымтәои, бкалҭ башьаҳау иҳәеит, аха сашьцәа ахьыԥсуа сыԥсаат сҳәаноуп сышцаз. Абыржә иаҳа сшәоит, аибашьраан сшәаӡомызт, сыгәгьы еиҭамԥаӡеит. Аԥсны афырхаҵа Нодар Какәыбаа иҳәоит иҩызцәеи иареи афонд еиҿкааны ишрымоу. Уи иазырхоуп ацхыраара зҭаху аинвалидцәа адгылара рыҭара. Ҳазхьымӡаз рацәаҩуп, аха иахьынӡалшо ала зегьы ҳрылсуеит. Ҳара иаҳуалуп урҭ ахылаԥшра рыҭара, иҳәоит иара. Сара исҳәар хәыҷык иԥшӡам, аха нас дара иҭахақәазгьы 10 ашықәса абас, нас сылшоз ахәыҷала ацхыраара рысҭон. Сызгәгьы рацәоуп. Иахьа, нас, сҩызцәа роума, са соума, иахьынӡаҳалшо, абас ҳаицхыраауа ҳааиуеит. Насгьы ааха зауны, нас, ауаҩыбжа ззырҳәо, убырҭгьы, нас, иҳалшо ахәыҷала, аурыс иҳәашьа, внимание акраҳҭоит, афондгьы ҟаҵаны исымоуп, ахамыхәацәа ҳәа изышьҭоу иахьа, нас, ааха зауз, убрахьгьы ҳалшо ала рыцхраара ҳаҿуп. Еилымхӡакәа ҳара ҳгәыԥ аҿы иҟоу мацара ракәым, иара егьырҭгьы. Абас иҳалшо ахәыҷала ҳаицхыраауа ҳааиуеит ҳаԥхьаҟа. Анцәа иҳаҭәеишьар, иҵегь еиӷьны ацхыраара ҟаҳҵарц абас ҳгәы иҭоуп. Иахьа зхы иақәиҭу ихьыԥшым аҳәынҭқарраҿы ҳанхоит. Ҳаԥхьаҟатәи ҳԥеиԥш еиҵагылоу абиԥарақәа рнапы иануп. Ирдыруазароуп рҭоурых, ҳара уаҟа адгылара раҳҭалароуп, рҳәон аиааира аагара зыԥсоу еилызкаауа аибашьцәа. Уи аҽны ирацәан аибашьра иалиааз аҭоурых. Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ирҳәон дара зегьы еидызкыло аԥхьагыла дахьрымоу акыр шаҵанакуа. Тихозурка абри Майские события анаҟаз. Адамыр Бганба, нас, еиҳабыс ҳаман, ус ан ф-қыҭак ҳаицын. Убри зны аҭыԥ ахь ҳрышьҭит, да, ҩыџьа-ҩыџьа ақыҭа цыԥхьаӡа, абри группа цыԥхьаӡа, абрахь ҳалбаароуп рҳәаны, азасада ҳақәшәеит. Азасада ҳақәшәан, ну, ҳагьежьны ҳааит, ҳаиқәхеит уа, перестрелкақәагьы бзианы иҟалеит, минуҭ 15. Убри Тихозуркатәи аситуациа абри азасада ҳақәшәеит, ҳахьылбааз, ус ҳахьақәымгәыӷыз аҭыԥ ааны. 10-ҩык ҳаицын, Капыта Адлеиба убри агруппа аан именно аиҳабыс дҳацын. Нас аӡәгьы ҳмыхьит, дара иҭахақәаз ҟалеит, егьит, абжьарагьы бзианы иаҳгеит, аха. 23 наступление ҟаҳҵеит, ушәозма, умшәозма, аибашьразы имшәо аӡәгьы дыҟаӡам, аха аҽыхьчарагьы аҭахын. Дара ҳаиҿкааны, Нодар Кагәба группа Скорпион аҿы, дара ҳаиҿкааны дҳацәажәон, дҳабжьон, ахныҟәгара, анахь, абрахь аҿар имцаша, уаха наступлениак ахь ҳандәықәлоз аамҭазы, ҩыџьа аишьцәа ахьыҟаз ҳаигомызт, ихәыҷыз даҳгомызт, аха убарҭ аҿарацәагь ҳхьынҳаланы ицон. Ирацәаҩны иҳацәҭахеит аҿарацәа, мчыла иҳашьҭаланы ицақәоз, аиаша азыҳәан. Хәыҷи дуи, ӡӷаби ҷкәыни зегьы аӡәгьы рхы имеигӡакәа абас аус аныҟала, аус аныцәгьаха, дышқәыԥшызгьы лыҷкәын, дшыстудентыз абас нас аибашьра дымцакәа имуит. Иҟан убри ахҭыск ахалдаба гара азыҳәан. Ҳа ҳтәала имаӡашәа иҳаман, ҳахьцо ҳахьаауа зегьы ҳәара аҭахым ҳәа убас иаҳԥхьаӡон. Абра дсывагылоуп ала, дааин лҳәеит, нас иҟан аҿыҵгақәа убри зылҳәаз. Абри ахәыҷы уаха шәахьцо шәымган ҳәа салҳәеит. Иауазар. Иагьџьасшьеит иабалаҳаи, аха нас ираҳахьан, ирдыруан. Уи са исызиаҳәаӡомызт, ари дхаҵоуп, дқәыԥшуп. Иԥшеи-сахьеи аишьцәа дрывагылан, аибашьра дцоит, сара уаагыл ҳәа сызиаҳәаӡом, ихьымӡӷишьар ауеит, ихы иақәиҵар ауеит, бара дыбзынкылозар, бҳәатәы иаҳауазар, абас, абас ҳаиԥырҵит лареи сареи. Нас ауха ҳа ҳамцар ауамызт, ҳцеит ҳаус ахь, дҭахеит абри аҷкәын абри ауха. Уи са сзыҳәан даара хьаа ӷәӷәаны иҟалеит. Аиааира 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы агәыԥ «Скорпион» иалахәыз аибашьраан иҭахаз рҭаацәарақәа Нодар Какубаа ихьӡала аԥаратә ҳамҭақәа риҭеит. Фатима Гергиаԥҳа, Зоро Бигәаа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аиааиреи Аихьыԥшымреи 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы Аԥсны амашьынарныҟәцаҩцәа реилазаареи атуристтә компаниақәеи агәыҳалалратә акциа еиҿыркааит. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны 1 130 000 мааҭ еизыргаз аԥара аибашьра аветеранцәа, инвалидцәа ирзыршәеит. Иара убас Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра аинвалидцәа рфонди, Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра аветеранцәа рхәыҷқәа ҳәа иаԥҵоу аиҿкаареи ақалақь фырхацәа Гәдоуҭеи Тҟәарчали рҟны инхо аибашьра аветеранцәа рҭаацәа аԥара рзыршәоит. Иааизакны ари аусмҩаԥгатә иазоужьуп 3 миллион мааҭ. Ари акциа есышықәсатәиуп Аԥсны Аиааиреи Аихьыԥшымреи аныҳәа азгәаҭара аламҭалаз. Абра џьабаа збаз зегьы, аҷкәынцәа зыбжа змам иахьа Аԥсны ирацәаҩуп, аха абра Трансфер ҳәа афирма аҷкәынцәа бзиақәа шықәсык акәӡам иаҿуижьҭеи, 2-3 шықәса ҵуеит, абарҭ ирылшо ала аԥара еизганы, есышықәса абас иаҳа иаргәаҟуа ҳасписокқәа ҟаҵаны, ишаны абас џьабаа баны ирзыршоит. Аԥара еизаҳгаз аибашьраан ааха ду знаҭаз аветеранцәа цхыраара ҳасабла идҳархәарц ҳҭахуп. 1 130 000 мааҭ иахьатәи амш араионқәа, аҳаблақәа ҳрылсны, 10-10 нызқь мааҭ абас еизаҳгаз аҷкәынцәа, акомпаниақәа зегьы ҳаидгылан ирзаҳшарц ҳҭахуп. Ишәыдаҳныҳәалоит аветеранцәа, аԥхьа шәнаргылан ари аҩыза амш гәаларшәаратә 30 шықәса ахыҵра, џьабаа ду ижәбаз зегьы, иахьа аҭынчра ҳзаажәгаз зегьы, иахьа аҿарацәа абас адунеи Аԥсынра иқәынхоз зегьы ҳшәылагәырӷьоит, абзиара Анцәа ишәзааиҵааит, агәырӷьара, аччара Анцәа ишәиҭааит, аибашьра уаҳа адунеи Анцәа иалымган. Еилкаахеит Аԥсны акультура аминистрра иаԥшьнагахьаз акиноеицлабраҿы аиааира згаз афильмқәа хԥа. Зынӡа аицлабрахь иаашьҭын аусумҭақәа 19. Урҭ зегьы аиааира атема иадҳәалазар акәын. Рӡыргара мҩаԥысит Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә фырхаҵара ахьӡ-аԥша аҳәынҭқарратә музеи аҿы. Аиааира згаз афильмқәа авторцәас ирымоуп ажурналистцәа Манана Кәыкәыскьыр-ԥҳа, Фатима Қәҭулиаԥҳа, Елеонора Гелаиан. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Мызқәак раԥхьа Аԥсны акультура аминистрра ирыланаҳәеит зметраж кьаҿу афильмқәа раԥҵаразы иаарту акиноеицлабра. Хықәкыс иаман амилаҭ фильмқәа рырҿиара. Аицлабра ҩ-хырхарҭак рыла аҽашеит, абарҭ аԥҟарақәа инарықәыршәаны. Актәи зметраж кьаҿу афильм 30 минуҭ иреиҳамкәа, аҩбатәи адокументалтә фильм 45 минуҭ иреиҳамкәа. Аицлабраҿы тема хадас иаарԥштәын аиааира 30 шықәса ахыҵра. Ажурналист Манана Кәакәасқьыр-ԥҳа ахәаԥшцәа ирыдылгалаз афильм иахьӡын «Шьак злоу». Иҭылхыз адокументалтә фильм ииашаҵәҟьаны иҟалахьаз хҭысуп, ҩыџьа аиҩызцәа ирызкуп. Аӡәы Приднестровиантәи иааз Роман Радковски, егьи Жәандрыԥшь ақыҭа иааӡаз арԥыс Родик Барцыци. Урҭ раамсҭашәареи рыуаҩреи атәы зҳәо фильмуп. Максим Барцыц иԥа иԥсыбаҩ дашьҭаланы Гәдоуҭантәи аморг аҿы дааит. Иҷкәын ивараҿы ишьаарҵәыра ҳәа ишьҭаз Роман Радковски иԥсыбаҩ аниба, иаразнак иӡбеит аиҩызцәа аҩыџьагьы рҭаацәаратә нышәынҭраҿы анышә ианырҭарц. И, может быть, никогда бы их пути не пересеклись. Но жизнь внесла коррективы, и один стал защищать свою родину, а другой стал защищать свою правду. А правда, она одна, и это понимают люди одной крови, поэтому наш фильм так и называется. Эти ребята, которые тут познакомились, вся остальная их жизнь вместе прошла. Вместе воевали, вместе дружили, вместе пошли в разведку, вместе погибли и вместе похоронены в селе Звандрипш. Эта история основана на событиях, которые мы взяли из архива абхазского телевидения. Эта история, снятая в 93-м году и в 2005 году. Акиноеицлабрахь аусумҭақәа рыдыркылон ҩбызшәак рыла, аԥсшәеи аурысшәеи. Аконкурс алахәылацәа еиуеиԥшым ажанрқәа аус рыдырулар рылшон. Аԥҟара инақәыршәаны афильм аҿы иаарԥшызар акәын уззыԥшымыз иуникалтәу ахҭыс, ауаҩы ииашаҵәҟьаны дзықәшәахьоу, мамзаргьы ухы иҭҳәааны ахҭыс ахәыцра алыршатәын. Анс акәу, арс акәу, зегь акоуп аибашьра иадҳәалазар акәын. Адҵа излаҳәоз ала, алахәыла аӡәы усумҭак ада аицлабра иадиԥхьалар ауӡомызт. Ажурналист Фатима Қәҭалиаԥҳа лдокументалтә фильм иахьӡылҵеит «Алифт». Аибашьра ашықәсқәа ирылҵыз ахәыҷқәа ргәалашәарақәа рыла иҭыху фильмуп. Аҭыԥан иаарԥшуп афырԥҳәызба хада иахьатәи лыԥсҭазаареи илыхҭыҵыз аибашьратә гәалашәарақәеи илзыннажьыз ахьааи. Этот лифт для нас был чудесная какая-то коробка, как волшебная. Мы всё время ждали, что оттуда вот выйдет сейчас наш папа, он придёт навестить нас. И вот мой брат младший, Аляс, ему всего 3 года было. Вот он не отходил. Я вот сейчас понимаю, что это для него было, ну вот как ожидание. Вот он ждал, когда оттуда выйдет наш папа. «Алифт» усҟантәи ахәыҷқәа рзы, аибашьра анцозтәи ахәыҷқәа рзы нашанатә маҭәарын, ианаатуаз, ианакуаз, ианылбаауаз, ианхалоз, ахәыҷқәа, ақыҭа хәыҷқәа, иара араион аҟынтәи ахәыҷқәа рзы абри алифт даара иџьашьахәыз маҭәарын. Убри азы убри алифт есымша ирзаанагон иеибашьуаз рабацәа. Убри азы сара исҭаххеит «Алифт» ахьӡхарц. Иҳақәҿиама, иҳақәымҿиама, уи ахәаԥшҩы иоуп издыруа. Сара архивтә материалқәа рацәаны исымоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Саԥхьаҟагьы иҵегьы афильмқәа рҭыхра сгәы иаҭаххаргьы ауеит. Акиноеицлабра иалахәыз ажиури акультуреи аҟазареи ирыдҳәалоу ауаа ракәын. Аиааира згу аусумҭақәа зеиԥхьаӡан еиҳа ирацәаны абалқәа зауаз. Иалхын аусумҭақәа хԥа. Урҭ равторцәа ироуит алшара рфильм аекран ду аҿы ахәаԥшцәа дырбаразы. У нас было очень много заявок от молодых ребят, у которых, может быть, не было никакого опыта, но я и все участники комиссии старались дать им понять, что участие в таком конкурсе, написание идей под конкурс, который будет рассматриваться комиссией, будет тщательно изучаться, это уже большой опыт. Потому что у многих ребят, которые, допустим, не выиграли этот конкурс, на руках готовые работы, которые тоже имеют место на существование, и, может быть, они их доработают и смогут реализовать в ближайшем будущем. Агрантқәа инарықәыршәаны афильмқәа рҭыхразы иазалхын иааизакны 1 400 000 мааҭ аԥара. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа рфонд хаҭала адокументалтә фильмқәа рыхә ахыршәааит. Асахьаркыратә фильмқәа рҭыхразы рыхә зшәаз Аԥсны акультура аминистрра роуп. Нала Чхинџьериаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра ацхыраара рзыҟанаҵоит адгьыл еиқәаарыхуа анхаҩцәеи афермерцәеи. Убас иаларҵахьаз арзаҳалқәа инарықәыршәаны, хәыда-ԥсада ааҩык амотоблокқәа рыҭан. Атрактор маҷқәа еихыршеит Гәылрыԥшь араион. Ари ашықәс азы амеханизациазы апрограмма хыркәшоуп, аха егьырҭгьы ирыцҵахоит. Ажәабжь иацылҵоит Адица Саӷариаԥҳа. Аԥсны ақыҭанхамҩа арҿиара апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны анхацәеи афермерцәеи хәыда-ԥсада ирырҭоит аарыхраҿы рхы иадырхәо амеханизациа маҷ. Урҭ аархәоит ареспубликатә биуџьет ахарџь ала. Убас 2023 шықәса рзы ақыҭанхамҩа арҿиаразы ареспубликатә биуџьет аҟнытә 100 миллион мааҭ азоужьын. Урҭ рахьтә 23 миллион мааҭ рыхә амеханизациа маҷ аархәеит. Иахьа абри амеханизациа аганахьала, нас абарҭ атехника, абри атракторқәа рыҭара иахьатәиала абас ихаркәшоит, абри аҵыхәтәантәи партиоуп. Уаанӡагьы иаҳшахьан атрактор хәыҷқәеи амотоблокқәеи рацәаны. Зынӡа апрограмма амеханизациа аганахьала иалахәын 86-ҩык раҟара ауааԥсыра, 55-ҩык инарзынаԥшуа амотоблок ҳәа изышьҭоу раҳҭеит, абас атрактор хәыҷқәа 23 трактор. Очамчыра араион Џьгьарда ақыҭан инхо Рауль Амҷба амотоблок аахәаны иирҭеит. Нас нхаҩык имоу еицәамкәан исымоуп, нас ани араса уҳәома, мандарин уҳәома, пекан, егьи арахә. Абарҭ сымоуп, агьуп, абас бсыцхраагьы рҳәаны, абизнес аҿы абас ианыҟасҵа, иааит, иахәаԥшит. Иахәаԥшыз, ирбаз зегьы ицәгьамкәан, еиҿкааны иумоуп, агьуп ҳәа сарҳәеит. Еиҳаракы абарҭ урахә, абарҭ иаҳа ҳрызҿлымҳахеит, егьит рҳәан. Аԥхьатәи ацәаӷәара ҟаҵаны иумазар, еилнаршәоит, ирҟәымшәышәны ишуҭаху, уҭрома, егьи мхома, ҭәарҭома, иалшо, амцхәы аџьабаа умырбар, даара анхаҩы ихәо маҭәахәуп. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистрра амеханизациа аҟәша аиҳабы Асҭамыр Асланӡиа иажәақәа рыла, апрограмма аринахысгьы иацҵахоит. Адица Саӷариаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Амшын аԥшаҳәаҿтәи анеиааира. Абас ахьӡуп Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭ библиотекаҿы имҩаԥысыз есышықәсатәи жәларбжьаратәи арт-фестиваль. Сынтәа уи азкын аиубилеитә рыцхәқәа, аиааира амши Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵареи. Афестиваль ахықәкқәеи амҩаԥысшьеи шәзеиҭалҳәеит Шьазина Ҳанагоԥҳа. Абиблиотекаҿы ари амш азы агәырӷьабжь ықәыҩуеит. Афестиваль ныҳәак иаҩызахеит. Уахьынаԥшлак улаԥш иҵашәон аинтерес зҵоу амаҭәарқәа, афото-асахьа цәыргақәҵақәа, ақәгыларақәа, аӡыргарақәа. Дышәҳардыруеит знапы ҟазоу аҭыԥҳа Алесандра Демуриа. Лара лсахьақәа улаԥш рыдхалон, аҭыԥҳа дышқәыԥшугьы ари аусхк аҟны алҵшәа бзиақәа аалырԥшуеит. Я представила Золушку, Кота в сапогах, сценку из Доктора Стоуна, Дамблдора из Гарри Поттера, Кагияму Тобио из аниме Волейбол и Дазая Осаму из аниме Великий из бродячих псов. Мне нравится рисовать портреты. Афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны џьара икәашозар, даҽаџьара ажәеинраалақәа ирыԥхьон, зегьы уск-уск ирҿын, хҭацәыха ыҟамызт. Аԥсынтәыла са сыԥсалан, сшьала ихьчатәын, ажәҩан лаҟәуан, аеҵә кыдшәан аттаҳәа. Ирацәан еиҿкааз акәакьқәа. Есааира афестиваль атематикеи ахырхарҭеи рыҽдырҭбаауеит. Сынтәа уи азкын аиубилеитә рыцхәқәа, аиааира амши Аԥсны ахьыԥшымра азхаҵареи. Арҭ аҭоурыхтә хҭысқәа ртема акәын аиҳаракгьы араҟа иаарԥшыз. Сынтәа афестиваль егьырҭ ашықәсқәа иаарылукаартә иҟоуп. Ахәаԥшыҩцәа ирыдгалан Аԥсны раԥхьатәи ахада имашьына, аибашьцәеи Владислав Арӡынбеи рфотосахьақәа. Аибашьра иазку ажәеинраалақәа, агәаларшәарақәа ирзааҭгылеит арт-фестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны. Араҟа иӡырган ажурналист Саида Жьиԥҳа лышәҟәы «Ихәыз ахәыҷра». Еиуеиԥшым ақалақьқәа рҟны Ҭырқәтәыла имҩаԥган аӡыргара, иалахәын аԥсуа, абаза, черқьес жәлар рхаҭарнакцәа, гәахәарылагьы ирыдыркылеит, Аԥсынгьы иӡырган аинформациатә маҵзура Спутник Аԥсны. Хықәкыла ашәҟәы атәы уҳәозар, араҟа иаарԥшуп Аԥсны Аџьынџьтәылатәи аибашьра цонаҵы Аԥсны араионқәа зегьы ирхаҭарнакцәа хәышықәса зхыҵуа инадыркны, 17 шықәса зхыҵуаз налаҵаны ахәыҷқәа ргәалашәарақәа. Аибашьра цонаҵы рыблала ирбаз, ираҳаз рхәыҷратә хәыцрақәа ахьаарԥшу. Иара убас иӡырган Анатоли Лагәлаа ишәҟәы «Ануаа рхәы». Аизга ианылеит автор ақырҭуа-аԥсуа еибашьра иазку иажәабжьқәеи, иповестқәеи, иочеркқәеи, аиҿцәажәарақәеи. Иара убасгьы аԥсшәа аҟынтәи аурысшәахь еиҭагоу ашәҟәыҩҩы аибашьра иазку иреиӷьу иажәабжьқәеи иповестқәеи. Ари ашәҟәы 20 шықәса рҟынӡа аус адызулон, избанзар ара иануп аибашьраан ииз, ибзиаӡаны издыруаз аибашьцәа рхаҿсахьақәа, иара убасгьы араҟа иануп еиуеиԥшым аочеркқәа, иҟоуп убри аҩыза ажәа, аҭоурых аҿы инхеит, Шеварднаӡе Кама Лашәриаԥҳа лхазыҳәа 3 миллионк аԥара иҭиуан, лхы хҵәаны изаазгоз аҩыза. Лара дкомандирын, ибзиаӡаны ижәдыруеит, илылшаз даара ирацәоуп. Абас еиԥш иҟоу абри аҭоурых ҳара аҩсшьа амамызт, абри шаҟа ишыԥхоу, ишшу ҳажәлар рҿы инагатәын, иахьа ҳаԥсуа литература, ҳсахьаркыратә ҟазара зҿу абри ауп, уаҵәы игылоу аҿар хымԥада ирдыруазароуп ҳҭоурых. Афестиваль аҿы иаҳа-иаҳа ауаа рацәахон. Аусмҩаԥгатә еиднакылеит Аԥсны араионқәа рҟынтәи еиуеиԥшым агәыԥқәа. Иара убас иҟан Урыстәылантәи ааԥхьара змаз абиблиотека аусзуҩцәагьы. Наш дом занимается историей русской эмиграции, русского зарубежья. Это такая большая и серьёзная тема, но одновременно мы занимаемся и продвижением, развитием русской культуры, русского языка за рубежом. И часть этой работы — это такой книжный проект. Мы собираем серьёзную, очень интересную коллекцию книг и передаём в дар различным библиотекам за рубежом. Вот Национальная библиотека Абхазии одна из получателей такого книжного дара. Мы привезли в подарок около 300 изданий. Это современная литература, посвящённая русской истории, русской культуре. Я впервые в городе Сухум, тем более я впервые на мероприятии от библиотеки «Папаскир», прогулки на набережной. И меня очень воодушевляет то, что я здесь вижу. Мне показали библиотеку, и я поняла, что мне хочется побыть здесь подольше. Мне очень нравится то, с каким воодушевлением люди наблюдают эти события. И я уже выступила в Сухумском университете, мы поговорили со студентами-филологами о творчестве Достоевского. А здесь, вот на этом мероприятии, я уже хочу рассказать и о других книгах, об книге про Александра Сергеевича Пушкина, потому что в следующем году у нас юбилей, и про фэнтези-книгу, и как это может быть связано. Решили просто привезти несколько книг, небольшое количество, именно краеведческую литературу, книги, рассказывающие об абазинских аулах, о писателях абазинских, о литературе. Вот в таком формате мы привезли книги, но на следующий год, я думаю, мы привезём больше, мы ещё больше и шире покажем себя. Традициак иаҩызахаз жәларбжьаратәи афестиваль Амшын аԥшаҳәаҿтәи анеиааира аатит асааҭ 12 рзы. Аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, аусмҩаԥгатә хықәкыс иамоуп аҿар апатриотизм рылааӡара, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз ргәалашәара амырӡра, аҿар ирылоу аҟазара аӡыргара. Нас иахьа ашәҟәы дзыԥхьари? Иахьа именно аиааира иадҳәалоу атекстқәа дрыԥхьароуп, именно азхаҵара иадҳәалоу, уа политикатә ҳаракыра анӡа инаӡоит. Иахьӡузеи, аиқәырхара аҳәынҭқарра аҟынӡа еиҳараку аусқәа ыҟоуп. Абри апатриотизм иагәылагылаз, агәымшәара иагәылагылаз ауаа зхы ақәызҵаз 4000 ҩуаак инареиҳаны абарҭқәа ирызку аинформациа иахьа хадараны ицәыраагоит. Ҭоуп ҳәа расҳәар сҭахуп, араионқәа рҽазыҟаҵаны иааз аспонсорцәа уҳәозар, Рицатәи ҳәырҭԥсарра, Тҟәарчал араион ахадара, Гал араион ахадара. Сара гәадура снаҭоит ахәыҷқәа ахьырацәоу. Абиблиотека аусзуҩцәа иааиуа ашықәс азы афестиваль апрограмма еиҳагьы арҭбаара ргәы иҭоуп. Хымԥада, уи аҿыцрақәа алагалахоит. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭҵаарадырраҿы Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа аиуразы 2023 шықәсазтәи аконкурс аихшьаала ҟаҵоуп. Аконкурс рылаҳәан 2023 шықәсазы агуманитартәи аԥсабаратәи ҭҵаарадыррақәа рыла. Ицәырган 2020 шықәса инаркны 2022-нӡа иҭыжьыз аҭҵаарадырратә усумҭақәа. Акомиссиа маӡалатәи абжьыҭира иалҵшәаны аиааира ргеит абарҭ аҵарауаа. Аӡынба Зураб Иасыф-иԥа имонографиатә усумҭа «Колхида афлора акальцифильтә ендемикқәа». Адреиԥҳа Џьулиета Ианкәа-иԥҳа ҩ-шәҟәы рыла иҟоу лмонографиатә усумҭа «Алакә астильтәи апоетика композициатәи система». Чрыгба Виачеслав Андреи-иԥа имонографиатә усумҭақәа «Аԥсни 13-тәи, 15-тәи шәышықәсақәа рзтәи Италиатәи ақалақь ҳәынҭқаррақәеи аизыҟазаашьақәа рочеркқәа». Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, цәыббра 26 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 14, 19, ҽынла 23, 28 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус. Абри ала амш еиқәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.